Burung kecil ini bisa ngomong lebih jelas dari teman kamu. Tahukah kamu, burung parkit adalah salah satu burung paling pintar di dunia. Mereka bisa menirukan suara manusia, suara bel, bahkan ringtone HP. Beberapa parkit bisa menghafal puluhan kata dan mengucapkannya dengan jelas. Rahasia mereka ada di kemampuan otaknya yang luar biasa untuk meniru suara. Semakin sering diajak ngobrol, semakin cepat mereka belajar. Di part 2, kamu bakal tahu fakta paling unik tentang warna parkit.